Alhamdulillahi, baadiŋolu, saayiŋ n te jamfa la ɲiŋ audio doo to, n be kacaa daa soroŋ na miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa kibaaroolu soto nuŋ kunuŋ ko Mbuuroo bii Senufo dookuulaalu ko i te dookuwo ke la. Doolu faŋo maŋ soŋ ka a ke, doolu ye a ke. Kaatu i maŋ ɲoo moyi. I ko miitinoolu ɲanta ke la bii, niŋ a tara a maŋ ke, i be gerewo ke la, ka Mbuuroo londi foloo. Kaatu i lafita a bondi la dalasi 10 ne ka a lafaa, i ko foriɲoo daa koleyaata, anduŋ feŋ jamaa bi jee daa koleyaata, i ka miŋ ke Mbuuroo to, anduŋ i ka tax joo miŋ koleyaata, woto fo i ye Mbuuroo daa lafaa. Dulaalu doolu ti a daa lafaata le fo ka baŋ de. Ntolu la jaŋ maafaŋo la i maŋ haaɲi. Soyidiŋ mansa be ɲoo la wo le la, Gambiya diŋo. Bii le fota ko i be a kumaasi la, bari i maŋ naa ke a ɲaama foloo. Doolu bi jee wolu maŋ a ke. Doolu ye a ke. Bari n si ɲiŋ kalamuta ko kibaaroo ŋa wo le soto nuŋ kunuŋ, wo le ye a tinna n fanaŋ ŋa n daa ke. Bari wo bee ka miŋ tandi wo loŋ Gambiya be ka taa kuwo. Ali be ɲiŋ jamaa baa, wo le ye a tinna Modou Sabally ko, ali ali la beltoolu siti, a ye bambaŋ. Kaatu ko, koleyaa kuu jamaa le be ali tiriŋ na ali la, maadaama baloo be ali kuŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Gambiya diŋolu, hani saayiŋ fitinoo fele a ɲaa tirinta Gambiya. Fitinoo ɲaa tirinta Gambiya. A ka bo muntoo le, n faŋo siiɲoolu yaa. Mandinkoolu ko siiɲoo, kuu buka siiɲoo kaari. Tunniŋ bankuluŋ, faaraa niŋ jambaloo. Senegal, fitinoo be Casamance. Ɲiŋ fitinoo ɲiŋ i si a baŋ noo i ko hani. N be Gambiya le ke la siloo ti ka ɲinnu kelendi, fitinoo daa yita jaŋ. Saayiŋ wo kuwo le naata ɲapi Gambiya kaŋ. I ye alikaaloolu muta jee, i ye poliisoolu muta jee, i ye saateelu jani, i ye beeyaŋolu tiɲaa, i ye moolu la kunkoolu tiɲaa, saateelu tiɲaa, i ye moolu caarindi, i ye moolu barama. Allahu akbar. Mansakundaa wolu te wuli i ye a fo ko i be miliyoŋ 5 dii la, a maŋ ke. Gambiya. Saayiŋ ɲiŋ waatoo kono, i ye a tandi ko kiidi doo fayita jaŋ Casamance a maŋ mee. Kunuŋ ko kiidi doo naata fayi jee, muŋ ne ye a tinna fondinkeelu le wulita, i bota muntoo le ko. Saatee miŋ i ka a fo a ye Jakini. A be muntoo le, Bintaŋ, Fooɲi Bintaŋ. I wulita wo le to ka taa loo ɲinoo la, bulata Casamance kono, kaatu naanee le bi jee. Allahu akbar. Ee Ala. Ee Ala. Ɲiŋ fondinkee wooroolu i tarata wuuloo le kono. Kiidi kumoo kumata. Bari kiliŋo miŋ ɲininkaa ko, kumoo miŋ bee ka fo, ate si a fo noo le ko niŋ tooɲaa bi jee a daŋo diyaata. Kaatu ate ye ɲiŋ seedeyaa. A ko miŋ jolonta, miŋ ye itolu barama, a bota hélicoptère le kono. Jooraŋo le. A fayita le. Bari ɲiŋ hélicoptère bota Gambiya maafaŋo le. Anduŋ Senegal la hélicoptère. A ko wo le ye boŋ. A ko bondiri doolu keta, bari miŋ foloota, wo le mu ɲiŋ ti. Gambiya diŋolu. Ko anduŋ i taata loo ɲinoo la. Jooraŋ te i bulu, feŋ te i bulu, i maŋ muluŋ kele la Ala faŋ. Kaatu itolu dalita wo le la sanji jamaa. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke la, mansakundaa le ye ali dii Senegal la. Baawo wolu le ka a kanta. Wolu le ka kuraŋo dii a la. Wolu le ka telefonoo sooneyandi a ye. Wolu le ka a la kontaraakoolu bee be wolu le bulu. Feŋ jamaa bi jee, wolu le ka a sii jaŋ. Hani n na baa, itolu le be marariŋ a la. So wo le ye a tinna a be silariŋ Senegal. A ye n duŋ Senegal bulu. Ate la interest kaŋ, a niŋ a la dimbaayaa, a niŋ a feemoo doolu Gambia. Ali la bankoo be tiɲaariŋ, ɲiŋ bandiyolu be ali ɲaato. So Fooɲi diŋolu, ali ye a je le, n maŋ ɲiŋ ne fo ali ye. Ali ko UDP mu ali cawolu le ti, fo ali ka n kelendi. A be ɲaadii, bii wolu le ka ali faasa. Bii wolu le loota ali. Wo ye a tinna moo si i hakkili tu baake. Kono naafikolu minnu ka loo, i ko i ka ali faasaa le. I maŋ a je bii ali niŋ wolu be ɲoo la. Feŋ te, itolu ye muŋ ne hame, i ye palaasoo soto Barrow bulu, i ye alitolu muta jooraŋo ti. Allahu akbar. A fele tuma na fanaŋ, ŋa a fo ali ye, niŋ ali taata kariti dii Barrow la, ali ka a la siloo le dedaa. Siloo dedaata, konkoo be ali faa la. I fele i ka naa ali diŋolu muta, i ka i samba Senegal, Senegal ka i muta, i ka i buutu, i ka i muta, i ka taa i soroŋ Senegal. Ali a fo ali la député te i kamma, ali a fo ali NPP la campaign manager niŋ i la moolu te i kamma, ali a fo i la committee te i kamma. I te taa, i maŋ ali ɲaa soto. Wolu ka ali ɲaa soto luŋ jamaa le. I be wuliyaa fo la le luŋo miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti niŋ i suulata ali bulu kariti. Wolu niŋ ali be ke la. Bari maadaama ali ye ke député ti, ali ye ke président ti, ali te je la koteŋ. A be ali faa warata. Niŋ a tara nuŋ bii UDP député le be jee, billahi wallahi tallahi, i be a faa la le walla i ye a barama walla i ye kuu ke a la, bari a be taa Senegal le, a ye taa ali diŋolu kamma. Wassalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋolu, m be Ala tentu la, wo koolaa m be salli la kiilaa ɲiŋ ma sallallahu alaihi wasallam, wo le mu ka duwaa a be neemoo miŋ kono, Ala ye a fo ali baadiŋolu Mr Sonko. Wo le naata koteŋ bii somandaa la Gambia bankoo kaŋ. Miŋ taata kaaɲaŋ bii aramisa luŋ baa, May karoo a tili 19, 2022. M be Ala tentu la hani saayiŋ, Mansoo miŋ ye n wulindi kayiroo kono ka n na suufoolu tu. Baadiŋo doo ye a fo n ɲaa la, ko mu Ala tentu baa le ti, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye i siinondi. A maŋ daŋ wo la, a ye i wulindi. A maŋ daŋ wo la, a ye suufoolu bee murundi i ma. Wo la n duwaa la ka a fo, tentoo be Mansoo ye, miŋ ye n balundi n na saayaariŋo koolaa. Baadiŋ, kuu baalu be hadamadiŋo ɲaato de. Allahu akbar. Awa saayaa maŋ koleyaa, bari a koolaa. Wo la n nana ŋa kuu kendoo ke. Niŋ mistake keta n bulu, ŋa n faŋo seeyaa la. Kaatu i ka a je siinoo doo be jiindi saŋ, janniŋ a be siinoo la, a ka booroolu miŋ puru a ye siinoo. Doo be jee niŋ dulaa be sumayaariŋ a buka siinoo noo. Doo be jee niŋ dulaa be kandiriŋ a buka siinoo noo. So niŋ Ala naata ite so, niŋ i ye laa doroŋ i ka siinoo, i si a tentu. Alhamdulillah. A maŋ daŋ wo la ka naa n tendindi kuu la, n sassa miŋ na, wo le mu ɲoo yaamaroo ti. Ɲiŋ bundaa ŋa a dendi miŋ na, wo le mu politikoo ti. Aniŋ kuu doolu miŋ be bankoo kaŋ, a ye n jaahali. A ye n jomolindi. Bari n ka a fo le diyaamoo maŋ diyaa, a si ke noo n na kacaa kono ŋa bula doo kasi la walla ŋa kuma fo miŋ niŋ siloo maŋ taa, ali ye n faamu n ɲe baadiŋo. Kaatu duniyaa mu baara suu le ti, alikiyaama mu joo suu le ti. Bari niŋ a tara n na kumoo niŋ tooɲaa naata, ali si ɲiŋ loŋ ko a la kumoo tooɲaa fo, n kana kerekere. Tooɲaa duŋ, wo mu Ala faŋo jaatoo le. Tumoo miŋ na a ko tooɲaa naata faniyaa, taata faniyaa mu bayi feŋ ne ti. Kiilaa ko niŋ i ye feŋo je miŋ niŋ siloo maŋ taa, a bondi i buloo la. Ali doolu ka a fo fitinoo. Fitina kuu ke, i ka wo le duwaa Ala ye i tanka. Bari fitinoo jaatoo, kuu le ka a ke. Duwaa wo kana a ke. Misaali fee, Gambia bee be siiriŋ, Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moo fuuriŋolu. Waati wo waati i be tenna Central Bank, i be kodi baa taa la. Chinese olu bi naa, moo fuuriŋolu bi naa, Abubacarr Jawara ɲolu siifaa i be i duku la. I be bankoo la feŋo taa la, i be a tiɲaa la, suuta tele ɲaa bee la. Kuwolu be keriŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa ɲaa baa la. Baadiŋolu, niŋ taa meeta, niŋ banku diŋolu fasita, m be ɲapiloo kaŋ ne de. So wo le ka fitinoo wuluu. Woto janniŋ wo suuɲaaroo miŋ be keriŋ, ali ŋa katoo ke, wo kana ke. Niŋ wo nte fitinoo be ke la, i te tusi noo la jee. Alhamdulillah, baadiŋolu, hani saayiŋ n si a yitandi ali la ko Gambia maŋ bo. Senegal le taa mu Gambia ti. A diyaata, a maŋ diyaa, wo le be keriŋ. Gambia, i maŋ independence soto. Gambia, i maŋ i faŋo soto. Gambia, i maŋ independence soto. Gambia, i maŋ i faŋo soto. Kaatu n ɲaa be miŋ na a be keriŋ n faŋo la bankoo kaŋ, kuu buka taama jee. Ŋa miŋ ke n ɲaato, wo le mu Adama Barrow ti, wo buka feŋ fo, a ye n tu Senegal bulu. I fele be feŋo bee taa la n bulu. Ɲiŋ OIC, ɲiŋ miitiŋ baa miŋ ɲanta ke la Gambia, a ka taa Senegal le. Jamaa le ye a saabu, Adama Barrow. Jamaa le ye a sii nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh le taata a nooma i la wo miitiŋ labaŋo Pakistan. I ko i be a kata la a ye ke Gambia. I ye a saŋo fo. Wo le keta sanji 2, 3 koomaŋ ti. A maŋ naa ke noo, Barrow maŋ a ke noo. A ko saayiŋ i be a ke la le, kodi baa diyaa la, a ye a domo a niŋ a la moolu bee. A fele waatoo siita, a ɲanta ke la ko i ko a te ke noo, i ko a bi taa Senegal. Kaatu Gambia maŋ hoteloolu soto. Gambia maŋ siloolu soto. Gambia maŋ airport soto. A jiyo niŋ kuraŋo maŋ tara sabatiriŋ. Tankoo maŋ tara sabatiriŋ ɲiŋ bankoo. Bankoo faŋo be ka taa kooma. Saayiŋ ite miŋ ye kartee taa, i ye a dii Adama Barrow la, puru i si ɲiŋ kayirabaa soto, kaatu a be dookuwo miŋ wuli la, a be siyaa la dookuwo wuli taŋ ti, a be kodoo miŋ sii la ɲiŋ bankoo kaŋ biliyoŋ, a be business miŋ duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, daafeŋo maŋ a daŋo loŋ. Ali fele, ali foota a bee la, a bi taa Senegal bankoo kaŋ, ko ali foota pooroo la ɲaamiŋ. Amadou Sanneh ɲolu, Ousainou Darboe ɲolu ye katoo ke puru pooroo ye naa ali la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali bee ye kayiroo soto, ndeysaan. Wo pooroo fele Senegal ye a taa ali bulu. Saayiŋ ali la kuluŋ jamaa bi jee, i bi taa kositee la Senegal la, ali la feŋo ka jii Senegal, naamoo ka jii Senegal. Senegal la naamoo niŋ seedulaa 100, saayiŋ a be ke la seedulaa 200 ti. Ali foota wo fanaŋ na. Gambia. Allahu akbar. Ali la jiyo, ali buntiriŋ. Ali la jiyo miŋ faŋo ka taama kuraŋo la, kuraŋo ka bo, kara kiliŋ ka bo Senegal. Security, Senegal. Contract, Senegal. Ali la feŋ jamaa, ali ka miŋ domo, ali ka kuu jamaa ke miŋ na, Senegal. Ali la simento, Senegal. Ali la communication, telefono, Senegal. Gambia, ali la independent le. Ndeysaan, feŋ maŋ ɲiŋ bee saabu fo Adama Barrow. N ko ali Yaya Jammeh ɲiŋ mitinoo miŋ a kata puru a ye naa jaŋ. Barrow ye a bee tiɲaa. Niŋ Yaya le mu a fuuta ɲaa wo ɲaa, fo Gambia la kodoo bee le bi taa jee, bari ɲiŋ mitinoo be ke la. So n foota. Niŋ Ousainou Darboe bi jee, billahi wallahi tallahi, ɲiŋ mitinoo be ke la. Niŋ Amadou Sanneh bi jee, billahi wallahi tallahi, ɲiŋ mitinoo be ke la. Kaatu UDP, ali ye a loŋ, n ko ali ye a je ɲiŋ waatoo miŋ be ke. Rohey Malick Lowe fele. Kafoo miŋ i ka a fo a ye RAPH. Kafoo baa Afrika kono. Ka taa. Rohey Malick Lowe le mu a president ti. UDP diŋo loŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna ate le mu vice president ti? I ye a je a la taamandiri ɲaa ye duniyaa ɲaabo, i ko i ye a dii a la. A bota UDP. Saayiŋ ali la UDP konnanteeyaa, ali la haasidiyaa, a nafaa ali. I fele i bi taa kaŋ ɲaato, suuta tili, ali maŋ kuu noo jee. APRC nkoo ye a fo jaŋ ne, a ko, if you cannot win, you join. Ali naa kafu UDP. Ali te n faa la noo. Ala ko, a la nooroo, daa be ka wo faa. Wallahi. Talib Bensouda, hani Amerika bankoo kaŋ. Duniyaa ye Afrika bankoolu kumandi, i ye a tereke kafoo doolu ɲaato. Bari i ye kuwo bee focusindi Gambia le kaŋ bii. Muŋ ne ye a tinna i ye a je Gambia diŋo miŋ kafunta ka taa bantala bankoo kaŋ? I ko saayiŋ wo kuwo bundaa, i ye a dunoo dii Talib Bensouda la. Puru a si a je ko, a ye loo wo kuwo la, fondinkeelu ye meccoo soto, i ye karaŋ jee, i ye dookuwo soto. I ka taa back way wo ɲaama. I ye wo dunoo dii Talib Bensouda. Gambia diŋo. Landing Sanneh, UDP, i la chairmanoo, Jaraso LRR, a hayinaŋ kendiŋ maafaŋo la, fo a naata la ɲiŋ waatoo ko, a be a kata kaŋ. I bee be UDP. Oli Dibba, Afrika nayiŋ dendiŋo la tenteŋ. A presidentoo la musoo, i la kafu baa miŋ ye a loo, i ye sanji 2 contractoo taa, i ye a dii, i ko i ye jamaa le ke i la kuntonkoo ti, wo le mu Oli Dibba. Office baa bi taa loo la muntoo la Abuja, Nigeria bankoo kaŋ. Gambia diŋo, ali foota UDP la. Niŋ ali maŋ naa dii UDP, Gambia te taa noo ɲaato. Adama Barrow ye a loŋ ne. Wo le naa a ye a daa yele ka a fo n bataata UDP bulu. Kaatu a ye a loŋ ne ko, lonnaalu be wolu le to, katalaalu be wolu le to, minnu silata Ala la, minnu ye ɲiŋ bankoo kanu. I bee be faariŋ UDP. Woto ali n join. A ɲiŋ bondi jee, Gambia ye taa ɲaato. No, nte ali te taa. Billahi, naaroo le loota bii suulaa. A ko n ye ko i ye nte miŋ je teŋ, n ka naa bo Gambia. N ko a ye niŋ ite bota jaŋ ntolu be bataa la. Kaatu muŋ ne ye a tinna, niŋ n maŋ a soto n ka naa i ka n donto. Anduŋ waati niŋ waati i si a fo n ye, hee, anduŋ i ka sali, i ka soŋ, i ka n na jaamiŋolu faa, saayiŋ i be n nooma suuda teŋ. A ko n ye fo ŋa taa. Kaatu muŋ ne ye a tinna, a ko n ye ko, nte la dimbaayaa be Muritani. N ka domandiŋo miŋ soto jaŋ n ka a kii. A ko n ye seruŋ sanji 2, 3 koomanto loŋ. Niŋ a tara misaali fee, n ka 200 le kii i ye, a lafaata le saayiŋ 800. Wo mu misaaloo le ti. Woto a ka munta niŋ n ka 8000 le kii i ye, a ko n ye saayiŋ 10000 niŋ fenkoo le kii i ye. A ko n ye n taa noo la. Allahu akbar. Gambia diŋo. Lumpeŋolu faŋ ka i daa yele ko koleyaa be bankoo kaŋ, i bi taa. Ali kendiŋo je la, a ye pooroo bondi ali ye. Miŋ be ɲiŋ jikoo daa to, Gambia la bundaa baa. Feŋolu ɲanta dii la daamiŋ, a ye Gambia nafaa. Saayiŋ marchandise-olu ka jii Senegal, tax ye joo Senegal, i ye naa naŋ n na bankoo kaŋ. n faŋo yaa, n faŋo la feŋo, n faŋo diŋolu, n kotoolu, n baalu la feŋolu, minnu ɲanta bo la Tubaabuduu ye n nafaa, saayiŋ a ka jii Senegal bankoo le kaŋ. Trucktiyolu hayne bee be jomoolu liŋ, libérésolu hayne bee be jomoolu liŋ, agentolu hayne bee be jomoolu liŋ, port dookuulaalu jamaa baa hayne bee be jomoolu liŋ, Gambia diŋolu customer nte wolu foloo. So niŋ wolu jamaa baa maŋ a soto, saatee kononkoolu be kuu le soto la, kaatu ntolu doolu be jikiriŋ wolu doolu la, niŋ i benta i ko n ɲe fiŋ, niŋ ŋa i bula haaji ka a le feŋ, niŋ ŋa i kii dulaa ka a le feŋ bondi a dii. Saayiŋ niŋ julu bondi juloo be koloŋ kono, juloo duŋ? Allahu akbar kabira. Miŋ ɲanta juloo bondi la, juloo be koloŋ kono, niŋ wo faŋo jolonta koloŋ kono. M be wo positionoo to, Gambia be tiɲaa kaŋ. Gambia diŋo, ali be siiriŋ, ali ɲaa be ali la bankoo la, a be tiɲaa kaŋ. Allahu akbar. Saayiŋ n si naa audio doo to sira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ŋa naafikoo, ŋa wuloo, ŋa haasidoo moyi le Fatu Network, Fatu Kamara. Miŋ ye a loŋ ko a ka tu Gambia waafi la ate la interest kaŋ. A ye Gambia diŋolu jamfaa jaŋ ne, a ko a niŋ Yaya be dookuwo ke la. I maŋ taa noo, i ye a soroŋ. Amerikanoolu ye a kanandi, a borita, a taata sii Amerika bankoo. Ŋa a faasaa loota fo a murunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii, wo ko ate maŋ jaw ka feŋ ka jawo ti, fo UDP diŋolu miŋ loota a ye surati. Ate wo ti. Wo le loota ka a fo ko, Gambia diŋolu, ali kana ali faŋo batandi ɲiŋ Facebook diyaamoolu la, aniŋ ɲiŋ audio diyaamoolu la, kaatu mansa siita le fo ka baŋ, saayiŋ m be miŋ ke la, ali naa ŋa kafu ɲoo la ŋa bankoo dookuu. Bankoo jamaa? Dookuwo le i be miŋ ke la. Fatu Kamara, ali naafikiyaa niŋ wuliyaa bula moolu ye bankoo kaŋ. Kunuŋ nte be lopitaanoo to de, nte, n na barindiŋo doo le banta. Billahi, n dunta Death House. A ka munta n maŋ tara Gambia, a ka munta ko nte be duniyaa doo le kono. N kiijoo bee teeta. N maŋ daa wo la, n taata lopitaanoo kono. I ka miŋ kankulaa ko i be a dookuu kaŋ, i ye miliyoŋolu dundi daamiŋ. I dammaalu be a tara kaŋ. N taata ŋa muŋ ne tara jee? Ŋa a tara ɲaato fuloo, i ko wo le concrete banta jee. Waacimaanoolu la buŋo aniŋ security aniŋ bundaa doolu, i ko wolu le dadaa. N taata kono to ŋa a jiibee, n ko ɲinnu ka muŋ ne dadaa jaŋ? Fo ŋa video, ali video jiibee fo n be wuliyaa le. N maŋ moolu je, dindiŋ meseŋ meseŋolu, i ka wolu le je. Docteur feŋolu be i bala. I be duŋ na, i be funti la théâtre kono aniŋ dulaalu to. I ka taa waatoo doolu, i ye tara docteurolu tara faariŋ moo kiliŋ kuntu. Wo maarii buka naa kendeyaa. Dindiŋo miŋ taata a la kuwo la, siiɲaa naani le i ye a operate, kunuŋ ne i ɲanta naaninjaŋo ke la, a banta. Small boy, 14 years old. Wo ɲoŋ, wo ɲoŋ, wo ɲoŋ, wo ɲoŋ, wo ɲoŋ. N futata lopitaanoo, n dunta jee. Musu doo ko n ɲe ko, n baariŋ ke, nte wo niŋ saasaa miŋ naata wo kendeyaa. N ko a ye muŋ ne keta? A ko n ɲe ŋa doolu je miŋ ye a loŋ ko, yaaraŋ nte fisiyaata wolu ti. Gambia diŋolu, ali la bankoo be tiɲaa. Aduŋ biliyoŋo le ka duŋ, biliyoŋ too le ka duŋ wo lopitaanoo la kuwo to saŋ wo saŋ. More than 500 million Gambian dollars. I ka wo le duŋ jee. Ndeysaan. A balafaa warata. Docteurolu karikiriŋo bee niŋ i fansoŋ pharmacie. Niŋ i kuŋo ye i dimi, i ko i ye taa pharmacie kaari, i ye doo le taa walla i koto walla i faŋ. Bankoo be taa noo ɲaa te ɲaadii le. Kaatu miŋ be ɲaato, wo maŋ lafi Gambia. A maŋ Gambia ɲaa soto. A niŋ State House teema, a niŋ lopitaanoo teema, meter 10 loŋ. Bari a buka a siŋo loo jee. Aniŋ moo doo banta jana duniyaa kono, puru a too ye diyaa de, aniŋ borubaa ye taa wo to. Moolu be i daa koto puru i ye i jaara. Ite be kuu ke fo saŋ kontoŋo doroŋ ka taa ka kodoo dii i la politikoo kaŋ. Masiiboo be ali la bankoo kaŋ. So, Gambia diŋolu, m be miŋ tandi la wo le mu ɲiŋ ti, minnu ka a fo ŋa n dee, wolu mu naafiki kumoo le ti. Ntolu te n dee la noo, kaatu muŋ ne ye a tinna miŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ, a niŋ siloo maŋ taa, Kiilaa ko niŋ i ye kuu je miŋ niŋ siloo maŋ taa, a ko i ye a bondi i buloo la, niŋ i maŋ wo noo i ye diyaamu a ye bo. Niŋ i maŋ wo noo i ye dee, wo mu liimaniyaa la buusoo doo ti, ntolu te wo ke la. M be diyaamu la le. Kaatu diyaamoo a ka kuu bondi le de. A ka laaraŋ daa koto feŋo bondi le diyaamoo. I baa ye niŋ i taata musu ɲinoo le ka a fo diyaamu, silaamiyaa to ko diyaamu. Diyaamoo le ka kuu bondi baadiŋ misilimo. Hani futuwo lafita tiɲaa le ka a fo diyaamu, kaatu diyaamoo le ka kuu bondi. Wo to ali ŋa diyaamu. Bari diyaamoo ɲiŋ fanaŋ ye ke kayiroo kaŋ ti, a kana ke tiɲaaroo kaŋ ti, a kana ke ɲoo kajafoo kaŋ ti, a kana ke ɲoo tuumoo ti, a bee ye ke kayiroo kaŋ ti. Bari ali ŋa a kata ɲiŋ diyaamoo ye Gambia bo. Niŋ wo maŋ ke noo ŋa n buloo taa Gambia bo. N si a ke noo. Gambia diŋolu, m be miŋ tandi la hani saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ŋa moolu moyi, i funtita i ko i be meeyoyaa ɲinoolu la KMC, miŋ keta APRC nkoolu ti koteŋ. Aniŋ wo moo fooriŋo miŋ i ka a fo ye Pa Girigara Njaay. Wo miŋ ye a loŋ ko a naata nte faŋo yaŋ teŋ. Waati a loota GDC, niŋ n maŋ ɲina. A ye n tara Bakau Community Centre le. A ko ŋa a maakoyi puru a si ke meeyoo ti, a be n ke la kuu baa ti. N ko a ye ite, ite faŋo maŋ ke kuu baa ti, i si n ke noo kuu baa ti? Allahu akbar. Furelu ka a fo ɲoo ye taa la. Gambia diŋo. Wolu doolu tiɲaata le, niŋ i ko i be i dedaa, ite faŋo be tiɲaa la. Wo le loota i ka a fo ko itolu lafita ka ke meeyoo ti. Gambia diŋo. Pa Girigara Njaay, miŋ ye a loŋ ko a faa la kee, a ye i laa kaŋ, a baadiŋolu aniŋ i be kiitiyo la, kiitiyo sanji 10 niŋ feŋ, hani saayiŋ a maŋ baŋ. Wo tulunta a baadiŋolu la kee la kodoo domo baa tariyaa kaŋ. Moo ye naa KMC taa ka a duŋ wo bulu, wo naafikoo. Moo ye naa Banjul meeyoyaa taa ka a duŋ wo bulu, wo naafikoo. APRC be wo le ɲaama, Yankuba Colley bi jee waatoo miŋ na, nte Mister Sonko niŋ i ye dookuwo loo, minnu ka diyaamu jamaa baa, wo i diŋolu maŋ dookuwo ke, nte niŋ i ye dookuwo, i ye nte loŋ ne, i ka a fo n ɲe le imam. Anduŋ beŋ jamaa bi jee, i ka n invite le, n ka tara jee, karaŋolu dulaa, n ka tara jee, i ka n maabee, i ka lafi ŋa maabee. I ye n loŋ baake, a maŋ ke domandiŋ ti, i ye n baa loŋ. I ye n na family loŋ, ite. Niŋ n ka diyaamu i ye a loŋ, niŋ i ka n lamoyi. Nte le niŋ i be KMC, kuraŋo ka manki KMC, niŋ i lafita i naa ŋa Alkuraanoo teke. Kuraŋo buka soto, i ka n kuntu, NAWEC. Jiyo le i ka n kuntu. Jiyo buka soto, doolu a ka taa fo kari koteŋo tili 15 janniŋ n be jiyo soto. Talib Bensouda naata a ye juloo bee joo, miliyoŋ 27 le be KMC la, a bee joo. I naafikimaa, i niŋ i la moolu, n be i ɲaa la jaŋ. A naata muru a kaŋ joo karoo tili 23, karoo tili 24, doolu karoo tili 26 a ka daŋ wolu to, a ka n bee joo. Anduŋ a ye n na jiyo lafaa moo wo moo kabiriŋ a naata. A ye dookuulaalu lafaa. Minnu ye a loŋ ko i ka i diyoo, i maŋ tara dookuu la, i maŋ tara baluuriŋ, a ye wo bee stop. A ye tapaleyaa stop. Saayiŋ KMC be seneyaariŋ set. A ye motoolu naa feŋ balitolu ka fitara, wo tumoo KMC muumee bee moto naani ne be n bulu. Bii niŋ i naata jaŋ aramisa luŋo Bakau muumee bee, i ti naa jaŋ fo teŋ fo lookuŋ aramisa koteŋ. Doolu muumee toŋolu buka naa. Doolu ka naa saatee kono i ka panne. Ɲaana. Bii wo bee bota. Koɲi wo koɲi, lookuŋ moto saatee kiliŋ kono. Koɲi wo koɲi, motoo si bori jee. A fele ɲiŋ waatoo i ko i ye motoolu bee londi i ye taa maintenance. Dimaasi luŋo i ye a commencer. Sandi i be bori la koteŋ. Ɲiŋ ne mu soobeeyaa ti, ŋa ɲiŋ ne loŋ. Wo tumoo niŋ i futata KMC, moto kotoo le siyaata moto kendoo ti. Moo kotoo le siyaata moo kendoo ti. Bari a be ɲaadii? A ye office kutoo, a be a kata kaŋ suuta tiliŋ, ka a je ko KMC ye ke ɲontaŋo ti. Anduŋ mansakundaa ɲanta ka subvention dii a la, wo le miliyoŋ 43 saŋ wo saŋ, i buka a dii a la. I ye i baŋ sanji 5 walla sanji 4 ɲinaŋ, i ye i baŋ ka a dii a la. Feŋ te, i ko wolu mu UDP nkoolu le ti. KMC ye tapaleyaa bayi, fo i ye a safee booda, i ye nomba safee jee, moo wo moo ye moo je tapaleyaa la, i ye a muta. I ye moolu muta nte faŋo ɲaŋ a la tapaleyaa la, kene baa to. I ye i samba kiitiyo la, i ye i bayi tooɲaa kaŋ. Ite niŋ moo ke. Ite nuŋ to miŋ ka suuɲaaroo ke, i ko wolu muta kee kendoo. Niŋ i ye mayor, former mayor koliɲolu tara i la, i be kontoŋo la, i kijoo ka bo, i ka a miira fo patii le be keeriŋ. Lookuŋ kiliŋ fula i si a je i ɲiŋ tantaŋo la fonkoolu ye KMC fandi tebi, i bi taa Kanilai, i ko i ka taa doŋo la. I ko i bi taa weekend. KMC la kodoo, wo le ka APRC kira kara kiliŋo taamandi. Ɲaala, Yankuba, ali kana n diyaamu de. N be dookuwo la wo le to, nte be dookuwo la jee le. I ye n tara jee le, i ye n tu jee. Ite, mayor, i ye nte tara KMC de, i ye n fili jee. Waatoo miŋ na i sobita, i ko n ka UDP le support, ali ye n bayi, kari saba. Nte, ali ye nte bayi. Bari Ala ye n mulundi jee, subhanahu wa ta'ala. Ka a tara a loŋ ne ko, niŋ ŋa ɲiŋ seneŋolu je, Dawuda koleyaata, i ka nte le post jee, n niŋ moo danta. Anduŋ n ka jee régler, Serekunda marché ŋa a régler, marché geloo ŋa a régler. Dulaa jamaa bi jee KMC ka tiɲaa le nuŋ. Latrikunda Sabit Market n ka a régler. Niŋ i tiɲaata i ka ntolu le kii jee, anduŋ n na tiimoo n ka jee régler. Wo tumoo la. So ŋa wo record soto jee le, alhamdulillah. N naata moo kendoo ye n murundi, a ye n na dookuwo je. Ɲiŋ ne mu kendeyaa ti. So to Gambia diŋolu, n be a tandi la ali la ko, niŋ ali mistake-ta Talib Bensouda kanata ali la, Rohim Aliklo kandidaa kanata ali la, Landing Sanneh kanata ali la, boloŋ kono la, n na ɲiŋ meeyoo Danjo kanata ali la, n na meeyoo miŋ be Jana Kairaba, Jana ka NBD, miŋ tete North Bank Region ti, a kanata ali la. Billahi wallahi tallahi, masiiboo, ali si masiiboo tomboŋ. Biriŋ ka a maa la kata wo ye bo jee, wo mu cakoo le ti. A fuuta, a be ali la kodoo tiɲaa. Wo ŋaniyo maŋ tara, kaatu ŋa a je ɲiŋ karte faŋo miŋ député karte faŋo a boyita a faŋo yaa. A faŋo yaa NPP boyita jee. Wo ka a tandi le ko, wo maŋ baraka ate baraka la, a faŋo la moolu maŋ a ɲaa soto, kaatu a maŋ i nafaa. So Gambia diŋolu, alhamdulillahi rabbil alamin, n be yintandi la ali la ko, ali la bankoo, a be wo ɲiŋ situation le kono, a be balafaa daa le to, bankoo fele a be taa kaŋ kooma, kuu maŋ tara régler-riŋ. N be kacuyaa daa soroŋ na miŋ na saayiŋ teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko mbuuroo. Batu mana wo ke wo de fanaŋ.